bunga anggrek akrilik model tumpuk. Dan ini kita sementara pembuatan dia pe kelopak. Bahan yang kita pake untuk pembuatan kelopak yaitu batu diamond warna pink Fanta ukuran 12 mili, terus kita pake daun cabai, bening warna biru, kita pake keripik sedang, kita pake keripik besar. Dan bunda-bunda boleh lihat, ini kita menggunakan kawat pita, yaitu dengan kita pe istilah metode tanpa ribet. Jadi, buat bunda-bunda semua yang mau ikuti kita pe tutorial, siapkan bahan terus boleh belajar. Dan ini dia pe rangkaian kelopak semua selesai. Oke, torang lanjut di pembuatan kuncup. Nah, untuk kuncup, kita menggunakan batu diamond warna biru ukuran 12 mili juga. Dan karena ini cuma bunga-bunga kecil, jadi kita cuma pake lima batu dalam satu kuncup. Jadi biasa kita pake tujuh, tapi ini kita pake cuman lima. Oke, dia pe proses pun ini simpel-simpel, Bunda. Jadi bunda-bunda nda usah merasa susah, karena kita yakin manakala bunda-bunda mulai belajar, ini pasti boleh diikuti. Dan ini seperti yang kita bilang tadi, cuman lima batu diamond. Nah, Bunda, ini su selesai dia pe pembuatan kuncup. Lanjut di bagulung di tangkai. Ini kita su mulai dengan proses bagulung di tangkai. Bunda-bunda boleh lihat, ini kita, untuk yang kita ada beking da video akang ini, ini cuman tujuh kelopak yang kita pake. Dia kan ada tujuh, ada lima, ada 10. Jadi karena ini kita ada bikin tiga tangkai, jadi tangkai pertama, tangkai atas 10, tangkai dua ini tujuh, tangkai ketiga kita pake yang lima. Ini bunda-bunda boleh ikuti. Ini untuk tangkai kita pake kawat galvanis ukuran 14 mili, Bun. Kiapa kita pake 14 mili? Karena kalo untuk anggrek, anggrek baberat. Jadi kita su pake yang biasa pake kawat yang sedikit su babesar. Jadi ini ukuran 14 mili. Oke, Bunda, jadi bunda-bunda boleh perhatikan kita pe cara balilit. Nah, ini cuman gampang-gampang, tapi yang harus diperhatikan, itu no, untuk mo bagulung ini, usahakan dia pe cara bagulung jangan sampe bunda-bunda ndak gulung bagus-bagus, cuman asal gulung, dia pe tangkai mo talapas dari dia pe kelopak. Jadi gulung sebagus-bagusnya supaya dia pe hasil juga mo bagus. Oke, Bunda. Ini dia pe bagulung su selesai, masuk di proses batanam. Jadi kita pake media tanam semen dan pasir. Jadi ini kayak spesi yang biasa pake di bangunan. Jadi tancap, kalo dia su mulai bakeras sadiki, dia pe spesi atau dia pe semen ini deng pasir ini su boleh tancap satu-satu. Tapi jangan tunggu dia keras katu ya. Su rusak no katu, su nda bagus no dia pe hasil, su jadi batu, jadi su nda bisa torang mo pake. Nah, untuk pot kita pake pot keramik. Ini pot keramik. Jadi media tanam semen dan pasir, jadi campuran spesi. Terus kita pake daun aksesoris, daun anggrek lateks, daun bete dan daun kijang rusa. Jadi ini kita ada buka satu-satu dia pe daun anggrek supaya kita su bisa mo lihat dia pe daun berapa banyak yang kita mo pake. Jadi kalo batanam, kalo dia rubu-rubu sadiki, se perbaiki ulang karena pasti mo ada spasi itu, Bunda. Ini dia biru muda. Dia biru dove tapi biru muda. Ada yang satu kita ada pake kan biru sedikit tua dia pe bahan keripik, tapi ini yang biru muda. Oke, jadi lanjut di so batancap atau so mulai batanam kita dia pe daun. Jadi untuk daun kita pake daun anggrek lateks. Ini kita sementara tancap daun bete dan pake daun kijang rusa. Untuk batanam ini bunda nda perlu keahlian-keahlian khusus. Jadi, bunda-bunda pasti boleh mo beking karena ini cuman simpel-simpel seperti yang kita bilang tadi. Dan yang pasti nyanda mo ribet bunda-bunda mo beking. Yang penting dia pe campuran spesi kasi bagus. Supaya manakala bunda batancap, nyanda mo rubu, deng nyanda juga terlalu keras. Nanti kalo su keras rupa batu, su nda bisa mo pake. De pe spesi su jadi batu di pot. Nanti buang-buang pot to, karena pot keramik juga mahal. Jadi, ini tinggal kita mo tancap-tancap de pe daun aksesoris, daun kijang rusa, supaya de pe hasil lebih bagus. Jadi, yang kita ja sarankan pa bunda-bunda, pakailah sebanyak-banyak daun aksesoris supaya itu anggrek yang torang beking bagus. Kalo mo bapelit-pelit di de pe daun tu bunga dapa lia kurus. Jadi, sebanyak-banyak ju de pe daun aksesoris. Oke, ini de pe hasil yang kita ada tanam tadi. Yang sebelumnya juga kita bikin de pe kelopak, de pe kuncup, dan de pe cara bagulung, samua su lengkap. Oke, Bunda, ini de pe hasil. Kecil-kecil tapi imut dan cantik, juga elegan kalo torang ator deng bagus-bagus, bikin deng bagus-bagus. Oke, Bunda. Jangan lupa ne, di share-share atau